Cuore della Sardegna, come dicevo prima, un'associazione importante che si muove dal 1998 in quello che è il panorama delle tradizioni dell'isola di Sardegna. Il canto a tenore ovviamente anche in questa città è fortemente praticato, sono tante le occasioni per riunirsi e per dar voce, intrecciare le voci e regalare poesia. Il primo momento è appunto omaggiato dal tenore Bustianu Satta, li invito a raggiungermi qui sul palco perché sarà loro appunto il momento principale, il momento che regaleranno attraverso le loro voci e la loro poesia. Se diamo la possibilità appunto di mettere i microfoni, in questo caso l'applauso e consentitemi di farlo a tutta la struttura di Marco Zoo, a tutti i ragazzi che stanno lavorando fin da ieri per consentirci di dare voci, suoni e anche luci a questa serata qui a Olbia nel parco che ci ospita. Adesso avremo modo appunto di addentrarci ancora una volta in quelle che sono le tradizioni di Sardegna. Abbiamo fatto un bel viaggio, abbiamo avuto modo di vedere tante espressioni di questa tradizione che appunto hanno avuto la possibilità di salire su questo palco, momenti emozionanti che hanno visto tanti giovani ballare e indossare con tanto orgoglio, tanta determinazione quella che è l'abito tradizionale della Sardegna. Il momento è tutto loro, l'applauso per il tenore Bustianu Satta di Nuoro. Piera non ti mostre, è tanta para, amore del sorriso delicato. Questo coro mio chi ti prepara, basos e carigno ormai provato. Iscurta, rosa, iscurta sospianto. Mi notte Notte de protecu macaram Messinda eso soy yo. Messinda eso soy yo. Semus unidos in unu destino ed esetto Kurdistan ardente ed esetto Kurdistan ardente. Chi amo a dormire fino a sinu Badukie mi datuna kun nortu, badukie mi datuna kun nortu, si non sei tu qui pamorola, e protiana e sortu, cade la sarati, vero es cosa, cade la sarati. Ca de lassare a tie no est cosa, si m'abbandonas tue menzus mortu chi non ti bio chin ater'isposa, s'ora chi non ti bio chi non ti bio, s'ora chi non ti bio, s'ora chi non ti bio chi non ti bio, s'ora chi non ti bio grassiosa, tristu benzat sa morte a mi leare, un'ora chentza te non pot'istare, un'ora chentza te, un'ora chentza te non pot'istare, ja bi nd'at bella ma non mi nd'agradat, mancu pro la mirare, mancu pro la mirare pro unu ratu, si m'abbandonas tue prenda amada, su coju meu. Su coju miu ch'est bell'e fatu, bella si perdo su tuo ritratu, bella si perdo su tuo ritratu. Bella si perdo su tuo ritratu, ite cont'infelice a leare. Ite contu infelice ap'a leare. Duru duru puzoneddu, duru duru puzoneddu, bola si cheres amore, beni beni amadu frore, beni ca ti do s'aneddu, duru duru puzoneddu, duru. Duas columbas l'istimo, duas columbas l'istimo, duas columbas l'istimo, ambas lis tenen amore, ambas lis tenen amore, beni, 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 beni amadu frore, beni ca ti do s'aneddu, duru, puzoneddu, duru, duru, puzoneddu, duru, puzoneddu, duru, duru, puzoneddu, vola si cheres amore, vola si cheres amore, vola si cheres amore, beni, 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 beni amadu frore, beni ca ti do s'aneddu, gattu, a Nuoro, a Nuoro, a Nuoro, a Nuoro tornadu a batire pane a bennere, a pane a bennere, a batire pane a bennere, s'andare e su bene mi che l'apo mandicadu, a a Nuoro, a Nuoro so andadu a pane a bennere, a pane a bennere, a batire pane a bennere, s'andare e su bennere, s'andare e su bennere, s'andare e su bennere, mi che l'apo manicadu, a a Nugoro, a Nugoro so andadu, deo mi cheria monza, deo mi cheria monza, de cun, de cumbentu, de cumbentu e piedade, po 'acher sa caridade, a chie, a chie, a chie nde li bisonza, a chie li bisonza, a chie nde li bisonza, deo mi cheria monza, deo mi cheria monza, deo mi cheria monza, deo mi cheria monza. Grazie. Bravi! La... Eccomi, ci siamo, ci siamo. L'applauso per il tenore Bustianu Satta di Nuoro. Ragazzi, rimanete in posizione perché ovviamente vi voglio salutare, voglio salutare i protagonisti di questo canto, anzi facciamolo insieme. Presentali tu i compagni di viaggio. La voce Lauro Selloni, il basso Luca Pira, la contra Giuseppe Medeo e io mezza voce. Mezza voce, ovviamente tu di il nome. Martino Masala. Martino Masala, mezza voce di questa formazione di giovani che con tanta determinazione, come avete visto, canta e porta avanti le tradizioni di Sardegna. Ma adesso è il momento del ballo, perché ovviamente bisogna dar spazio a quella che è l'associazione Bustianu Satta, che come dicevamo prima si muove attraverso tre formazioni ben distinte. Tommaso Corda è pronto con il suo organetto su Dillu e Ballu Tundu. Gruppo folk Bustianu Satta di Nuoro. Thank you. Mi sono trovata. Gruppo folk Bustianu Satta, complimenti anche a voi, a Tommaso Corda che vi ha accompagnato con l'organetto, ovviamente con loro.